Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Ацы аз Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуырад райсыны тыххӕй Хуссар Ирыстонаг абитуриенттӕн хицӕн ӕрцыд стӕс квотӕ. Республикӕйы энергетиктӕ бӕрӕг кӕнынц, бахардзгонд электроэнергийӕн чи нӕ фиды, уыцы абонентты. Уӕрӕсеимӕ бадзырд бафыссыны фӕстӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн ӕнӕхъӕнӕй бафиддзысты сӕ куыстмызд. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ аразынц республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕ. Абон президент хайад райста Генералон прокуратурӕйы хыгъдон ӕмбырды. Прокуратурӕйы къухдариуӕгад куыд банысан кодта, афтӕмӕй уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд экономикон фыдракӕндтӕ рабӕрӕг кӕнынмӕ. Фӕтк ӕмӕ закъонад фидар кӕнын ахӕм у нӕ республикӕйы прокуратурӕйы фыццаградон хӕс. Ам ӕрвылбонон режимы уагъд цӕуы прокуророн цӕстдард ӕмӕ цӕрджыты химӕрайсыны хъуыддаг. Ивгъуыд 2011 азы республикӕйы ӕмбӕстӕгты хъӕстытӕй ӕркастысты 46-мӕ ӕмӕ сӕ алкӕцыйы фӕдыл дӕр райст ӕрцыд ӕмбӕлон уынаффӕ. Прокуророн хъусдард та здӕхт ӕрцыд 237 хъуыддагмӕ. Всего актов прокурорского реагирования в порядке надзора за исполнением закона в органах государственной власти по итогам как плановых, так и внеплановых проверок внесено. Значит, первое. Представление в порядке надзора за исполнением закона с соблюдением прав и свобод человека и гражданина в органе государственной власти. 158. Из них 65 внесено Генеральной прокуратурой. Прокуратурӕйы органтӕ сӕрмагонд хъусдард здахынц экономикон фыдракӕндтӕ рабӕрӕг кӕнынмӕ. Ацӕугӕ аз нӕ республикӕйы бюджетмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтой 3 милуан сомӕй фылдӕр, кӕцытӕ 2008 азы хӕсты фӕстӕ саразгӕ цӕстдарӕн советы сӕрмагонд хыгъдӕй хардз ӕрцыдысты ӕнӕнысанмӕздӕхтӕй. Финансон фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ паддзахады бюджетмӕ раздахыны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн, зӕгъынц уагдоны. Составлены и подписаны графики возмещения еще на сумму в порядке 15 миллионов рублей. Ведется работа и по установлению других обстоятельств и лиц, причастных к хищению средств наблюдательного совета. Прокуратурӕ рабӕрӕг кодта Синагурӕй Карзманмӕ фӕндаджы арӕзтады рӕстӕджы бакӕнгӕ куысты аргъ фӕзынаргъдӕргонд кӕй ӕрцыд, уый ӕмӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг. Дарддӕр куыст цӕуы бюджетон фӕрӕзтӕ ӕнӕнысанмӕздӕхтӕй чи бахардз кодта, уыцы адӕймӕгтӕ рабӕрӕг кӕныныл. Выявлены следующие нарушения. Значит, необоснованная оплата Комитетом по строительству и эксплуатации автомобильных дорог республики проектных работ на общую сумму 8 миллионов 684 тысячи. Необоснованное завышение по АО «Проектная контора, контора СЕВ Осетин Автодора» сметной стоимости работ на общую сумму 51 миллион 14 тысяч. Завышение объемов и стоимости работ, произведенных АГУ «Дорэкспострой» с привлечением субподрядной организации обособленное подразделение ООО «НАР» на общую сумму 40 миллионов 816 тысяч. Генералон прокуроры хӕдивӕг Битеты Сергей банысан кодта, зӕгъгӕ, ивгъуыд азы уымӕй размӕ азимӕ абаргӕйӕ бӕрӕг фӕкъаддӕр уголовон хъуыддӕгты нымӕц, уыимӕ иумӕ фӕфылдӕр ис, кӕй раргом кодтой, уыцы хъуыддӕгты нымӕц. С начала отчетного периода следователями прокуратуры было принято к производству 128 уголовных дел. Производством окончено 78 уголовных дел. При этом 34 уголовных дела с обвинительным заключением направлены в судебные органы Республики Южная Осетия. А 44 уголовных дела прекращены производством в соответствии с нормами Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации, из которых 16 дел прекращено по нереабилитирующим основаниям. Генералон прокуратурӕйы куыстӕн аргъ кӕнгӕйӕ президент Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта коллективӕн. Уӕлдайдӕр цӕстдарӕн советӕй цы финансон фӕрӕзтӕ давд ӕрцыдысты, уыдон раздахыны тыххӕй. Лӕвӕрд цы афтӕхуыйнӕг ӕнӕпроцентон кредиттӕ ӕрцыдысты, уыдон хъӕуы фӕстӕмӕ бюджетмӕ раздахын, афтӕ нымайы паддзахады сӕргълӕууӕг. Найти возможность, чтобы те люди, которые сотнями миллионов забирали отсюда деньги, чтобы они наконец-то были арестованы и привлечены к ответственности. Уважаемые прокуроры, уважаемый Урзумак Фридонович. Для этого возможность есть, соглашение есть. Просто нужна ежедневная кропотливая работа, ежедневное обращение к Российской Федерации, к прокурорам, к следственным органам. Слава Богу, сегодня у нас есть эти возможности. Уымӕй уӕлдай ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фарстмӕ индивидуалон ахаст равдисын. Конечно, есть ребята, которые погибли. Мы не можем сегодня вдов, Матерей и отцов этих ребят заставить возвращать эти деньги в наблюдательный совет. Это будет с нашей стороны, я считаю, что неправильно. Республикӕйы бынаты ма хъуамӕ уа фыдракӕндтӕн ӕмӕ бюджетон фӕрӕзтӕ давыны цаутӕн, банысан кодта Бибылты Анатоли. Ӕргомдзинад, рӕстдзинад ӕмӕ службӕйон хӕстӕм бӕрнон ахаст дарын сты ахӕм критеритӕ, кӕцытимӕ баст у прокуратурӕйы органтӕм ӕмбӕстӕгты ӕууӕнкдзинад, загъта президент ӕмӕ банысан кодта, ныфс ӕй кӕй ис, ацы уагдоны алы кусӕг дӕр йӕ архайды кӕй къухдариуӕгад кӕндзӕн ацы домӕнтӕй. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн ӕнӕхъӕнӕй бафиддзысты сӕ куыстмызд. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы хицауадмӕ ӕрвыст ӕрцыд кусджыты мызды фӕдыл бадзырд адарддӕр кӕныны фӕдыл проект. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. Дыууӕ азӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр Уӕрӕсейы Федерациимӕ бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты, кӕцы уӕлӕмхасӕй бафыст ӕрцыд 2015 азы ӕстӕсӕм марты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты. Ӕввахс рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад йӕ къух бафысдзӕн ног уагӕвӕрдыл, кӕцыйы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрадӕн бахӕс ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстонимӕ бадзырды архайды рӕстӕг адарддӕр кӕныны фӕдыл документ бафыссын. Ацы документ бафыссыны фӕстӕ нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн фыст ӕрцӕудзӕн 2020 азы фыццӕгӕм январӕй сӕ куыстмыздӕй урӕд чи рцыд, уыцы фӕрӕзтӕ. Действие данного соглашения истекает 31 декабря 2019 года. В целях дальнейшего увеличения денежного довольствия сотрудников и служащих уже с начала 2019 года МВД Республики Южная Осетия инициировала проработку с российской стороной вопроса пролонгации указанного соглашения. Ныры рӕстӕджы бадзырд адарддӕр кӕныны фӕдыл документы проект, кӕцы арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрадимӕ иумӕ, растыл банымадтой Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад, Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрад ӕмӕ финансты министрад ӕмӕ 2010 азы декабры мӕйы бавдыст ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауадмӕ ӕркӕсын ӕмӕ бафыссыны нысанӕн. Руководство Министерства внутренних дел в лице министра, в лице заместителей министра внутренних дел, значит, по данному факту проводили оперативные совещания непосредственно с начальниками подразделений. Доводилась эта ситуация, что, может быть, будет задержано денежное довольствие с учетом финансирования с российской стороны, с учетом того, что пролонгация будет подписана чуть позже. Эта информация доводилась полностью до личного состава, так что социального напряжения не должно быть. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн ацы аз фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ. Материальная помощь будет увеличена на 6,5 почти окладов денежного содержания. Документыл къух бафыссыны фӕстӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадты кусджытӕн фыст ӕрцӕудзысты ацы аз фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ сӕ куыстмыздӕй цы фӕрӕзтӕ баурӕдтой, уыдон. Чертхъоты Регина, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Фӕстаг дыууӕ къуырийӕ нӕ республикӕйы территорийыл рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ рауары мит, кӕцы ссис цалдӕр фӕндагон-транспортон цауы аххосаг. Кӕд горӕты митхӕццӕ къӕвда фӕуары ӕмӕ сихорафонмӕ атайы, уӕд районты та ӕруарыд стырдӕр мит. Уый фӕстиуӕгӕн митсыгъдӕггӕнӕн техникӕ кусынц Цхинвал-Дзау-Ручъы, Цхинвал-Ленингоры ӕмӕ Синагур-Карзманы фӕндӕгтыл. Зӕгъуй, мӕнӕ мит уже стыр ӕвиппайды техника ӕрвитын байдайа. Райсом дысон дӕр фӕдзырдтам, райсом дӕр мӕнӕ загътой Дампалеты мӕ Джеры. Ну, афтӕ тынг стыр иннасты куыд, афтӕ тынг стыр мит нӕу, фӕлӕ сыгъдӕг кӕнинаг сты. Мӕ уже кусынц арвыстон, уже хацыдысты, ӕртӕккӕ грейдер ӕндӕр ран кусурги ӕрвитысты ӕмӕ Дампалетмӕ ацӕудзӕнис. Дзауӕй нӕм платформа хъуамӕ ӕрцӕуа, мӕнӕн бульдозер аласа Джермӕ. Мӕ Джеры дӕр бульдозер хафдзӕни, подъем мӕнӕн грейдер нӕ бакусдзӕни. Мӕ бульдозер абон сӕрвитдзыстӕм, сом сихормӕ уже сӕ фӕндӕгтӕ иудӕр уыдзысты дзӕбӕх. На всех участках у нас есть техника. Цхинвал-Рук у нас постоянно круглосуточное дежурство вахтовым методом ведутся там работы. И по остальным направлениям это Кваиса, Синагур, Синагур-Карзман. Вот там тоже уже достаточно техники, чтобы обслуживать дороги. Все противогололедные материалы у нас есть на данных участках, так что никаких проблем с нашей стороны насчет этого нету. Паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы кусджытӕ ауагътой рейдтӕ, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной, сӕ электроэнергийы нымайӕнтӕ кӕмӕн нӕ кусынц, кӕнӕ йӕ пломба ӕфтыд кӕмӕн у, уыцы абонентты. Энергетиктӕ ахӕм рейдтӕ уадзын фӕнд кӕнынц азы дӕргъы. Электроны тых нымайыны фӕрцы хынцыд чи нӕ цӕуы, ахӕм электроэнергийӕ чи пайда кӕны, уыцы фӕткхалджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр цӕудзысты иваргонд, фӕдзӕхсынц паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы кусджытӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы проблемӕ нӕ республикӕйы у тынг актуалон. Энергетиктимӕ иумӕ нӕ исӕн къорд дӕр азылдысты горӕты кӕрон цалдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттыл. Цалдӕр ран куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй цӕрджытӕн сӕ электроэнергийы хардзы нымайӕнтӕ нӕ куыстой. Ахӕм адӕм инспектортыл сымбӕлынц ӕнӕзӕрдӕйӕ. Фылдӕр хатт рӕхуыст ныхасимӕ ӕмӕ февдисынц се нӕразыдзинад. Энергоресурсы къухдариуӕгад рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕдзӕхсы, цӕмӕй цӕрджытӕ афоныл фидой электроэнергийы фиддонтӕ, фӕлӕ не мбӕстӕгты иу хай ницӕмӕн дарынц уыдон рӕстаг домӕнтӕн. Куыстуаты специалисттӕ рабӕрӕг кодтой дӕсгай ахӕм цаутӕ ӕнӕхынцыд электроэнергийы хардзы фӕдыл. Афтӕ ма рабӕрӕг нымайынты пломбатӕ фехалыны кӕнӕ та сыл бынтондӕр кӕй нӕ уыд, цалдӕр ахӕм цауы. Бӕтӕцы факты фӕдыл арӕзт ӕрцыдысты акттӕ ӕмӕ цӕрджыты бафӕдзӕхстой, цӕмӕй фӕткхалӕн цаутӕ аиварс кӕной. Сотрудниками ГУП «Энергоресурс» вместе с правоохранительными органами были проведены планово-рейдовые мероприятия по выявлению хищения электроэнергии. В результате осмотра двух корпусов по улице Ленина 136 и 138 было выявлено следующее, что были незаконно произведены врезки в линию электропроводки, проходящей по подвальным помещениям. В результате чего были повреждены сами линии, было явно выявлено хищение. Все, что мы вот сегодня зафиксировали, будут эти материалы будут передаваться в правоохранительные органы. Хуыгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм рейдон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты азы дӕргъы ӕмӕ сӕ хӕс у ӕрмӕст ӕнӕхынцыд электроэнергийы цаутӕ рабӕрӕг кӕнын нӕ, фӕлӕ ма фӕдзӕхст чи ӕрцыд, уыдон дӕр сӕ саразгӕ рӕдыд хъуыддӕгтӕ куыд аиварс кодтой, уый дӕр. Йӕ фиддонтӕ афоныл чи нӕ фиды, уыдон ныхмӕ ист цӕудзысты карз мадзӕлттӕ, суанг сӕ электрон хызӕгтӕй ахицӕн кӕныны онг. Уымӕй уӕлдай ма энергетиктӕ банысан кодтой, ӕнӕхынцыд электроэнергийӕ чи пайда кӕны, уыдон кӕй халынц бирӕфатерон бӕстыхайы иумиаг хызӕг дӕр. Афтӕмӕй ахӕм адӕймӕгтӕ сӕхи пайдайыл хъуыды кӕнгӕйӕ зиан хӕссынц сӕ сыхӕгтӕн. Уымӕн ӕмӕ ахӕм архайдтыты фӕстиуӕгӕн фехӕлынц зынаргъ электроприбортӕ. Иваргонд сӕм ӕрмӕст йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, ахӕмтӕ, фӕлӕ ма ӕнӕзакъонӕй электроэнерги чи бауагъта, уыдон дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс рейдон мадзӕлттӕ уадзы фадыгон инспекторты хайадистӕй. Гӕззаты Еленӕ Остъаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ сӕ пленарон рабадты растыл банымадтой нациты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдарӕй Гӕззаты Валерийы сывзарыны фарст. Ныры онг Гӕззаты Валерий уыд физикон культурӕ, спорт ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг. Нациты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары бынат вакантон ссис комитеты сӕрдар Олег Николаев рӕстӕгмӕ Чувашийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ххӕстгӕнӕгӕй нысан куы рцыд, уый фӕстӕ. Цхинвалы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кусы 31 лифты. Уыдон куыстмӕ сӕ хъус дарынц горӕты цӕрӕнуатон-эксплуатацион къанторӕйы кусджытӕ. Уыдон рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ фӕуадзынц профилактикон куыстытӕ. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ сты ӕрвылбонон царды ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, фӕлӕ уыимӕ иумӕ бирӕ хатт вӕййы ахӕм цаутӕ ӕмӕ цӕрджытӕ баззайынц лифты мидӕг. Иуӕй-иутыл ацы хабар тынг бандавы ӕмӕ стыхсынц, иннӕтӕ та фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕххуысмӕ. Цы хъӕуы аразын ахӕм ситуацийы ӕмӕ кӕмӕ хъӕуы дзурын ӕххуысмӕ? Нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕртты цӕрджытӕй иуӕй-иутӕ бахауынц ахӕм уавӕры ӕмӕ лифт ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрлӕууы. Цӕмӕй адӕймаг ма фӕтыхса ӕмӕ йӕ уавӕры тыххӕй фехъусын кӕна лифтмӕ хъусдарӕг службӕмӕ, уый тыххӕй кабинӕйы къулыл фыст сты уыдоны телефоны номыртӕ. Нӕ горӕты лифты куыстмӕ сӕ хъус дарынц горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион къанторӕйы кусджытӕ. Афтӕмӕй лифт куы нӕ куса, уӕд сӕм бадзурын хъӕуы ӕмӕ багъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, цалынмӕ бригада не рбацӕуа, уӕдмӕ. Все эти лифты на сегодняшний день обслуживает ГУП ЖЭК своими силами. В штате имеется три лифтера и один лифтер-механик. Лифтыты хӕдзарад йӕ куыст ӕххӕст кӕны ӕппынӕдзухӕй ӕмӕ сӕм телефоны бадзурыны фӕстӕ бынатмӕ ацӕуынц ӕвӕстиатӕй. Куыстуаты сӕйраг инженер Козаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ лифты фехӕлды сӕйраг аххосаг вӕййы, уымӕй нысанмӕздӕхтӕй куыннӕ фӕпайда кӕнынц, уый. Уӕлдайдӕр та йӕ мидӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕ кӕнӕ брон куы фӕласынц, уӕд. Уымӕй уӕлдай ма вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр ӕмӕ лифты куы фӕхъазынц сывӕллӕттӕ, уый тыххӕй Козаты Алан бахатыд бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕм. Это происходит зачастую ввиду того, что людьми и жильцами используется для поднятия каких-то стройматериалов, грузов. Большая просьба к жильцам многоквартирных домов использовать лифты по назначению, следить за детьми и предостерегать их от вандализма и порчи общего нашего имущества. Цӕмӕй лифтытӕ ма халой, уый тыххӕй сын сӕ куыст рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бабӕрӕг кӕнынц лифты хӕдзарады кусджытӕ. Ацы хъуыддаг ахъаз кӕны сӕ фехӕлыны цауты фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Фӕлӕ цыппар адӕймагӕн ӕнцон кӕй нӕу горӕты 31 лифтмӕ хъус дарын ӕмӕ сӕ эксплуатаци кӕнын. Сӕйраг инженер Козаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ лифты хӕдзарады лӕггӕдты фӕдыл тарификаци кӕй нӕй, уый дӕр мӕгуырырдӕм ӕндавы сӕ куыстыл. Ацы хъуыддаг та ӕвзарын кӕны бӕрӕг зындзинӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ сын фадат нӕй фаг кусджытӕ райсынӕн ӕмӕ сын куыстмызд фидынӕн. Уымӕй уӕлдай ма сӕ бон нӕу лифттӕ сцалцӕг кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ балхӕнынӕн дӕр. Так как за последние 20 с лишним лет не было в республике по известным причинам всего этого лифтового хозяйства, хотелось бы, чтобы был разработан соответствующий тариф по обслуживанию этого лифтового хозяйства и за счет этих собранных средств нанимались квалифицированные сотрудники, отправлялись на повышение квалификации и обслуживались должным образом все вот это лифтовое хозяйство. Бригада куы рабӕрӕг кӕны лифт капиталонӕй цалцӕг кӕнинаг у, науӕд ын сӕхи тыхтӕй саразӕн нӕй, уӕд сӕ бахъӕуы Цӕгат Ирыстонӕй специалист ӕрхонын. Цӕмӕй сӕ нырӕй фӕстӕмӕ уый ӕрхоныны сӕр ма хъӕуа, уый тыххӕй фӕнд кӕнынц сӕ кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕм арвитын. У нас не хватает на сегодняшний день лифтера, инженер, электромеханик. Собираемся направить на повышение квалификации своего штата сотрудника, чтобы не вызывало затруднений в обслуживании всех этих лифтов. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд бацӕттӕ кодта лицензи кӕныны управленийы сӕргълӕууӕг Александр Ефименко. Уый сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл радзырдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Геннадийӕн. Сӕ раздӕр хъусдард цы фӕдыздӕхӕнтӕм ӕрцыд, уыдон фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Планы хӕст ӕрцыд, банысан кодта йӕ раныхасы лицензи кӕныны фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Александр Ефименко. Ӕдӕппӕт лӕвӕрд ӕрцыд 158 лицензийы ӕмӕ паддзахадон бюджетмӕ хаст ӕрцыд 140 000 сомы бӕрц. Перевыполнили план, это, ну, не похвально, это как бы нормальная ситуация рабочая. По 17 годӕнӕн план шывыдис, уым мӕнӕ ма хадзӕджынӕн тынг бирӕ объекттӕ уже арӕзт ӕрцыдысты, мӕцӕн уже лицензиатӕ нал хъуыдис. Мӕ резкий спад уыдис именно по направлению строительных видов деятельности. Управленийы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта сӕ проблемон фарстыты фӕдыл, кӕцытӕ уыдысты хицӕн хуызты архайды тыххӕй лицензитӕ дӕттыны фӕдыл ӕмӕ фыст ӕрцыдысты 2015 азы рахӕсгӕ закъонӕн. Лицензитӕ дӕттын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм архайдтытӕн, куыд пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕнын, кӕнӕ та культурон цыртдзӕвӕнтӕ реставраци кӕнынӕн. Александр Ефименко банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕхимӕ специалисттӕ кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ бахаста фӕндон, цӕмӕй ацы фарстытӕм сӕ хъус дарой уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ культурӕйы министрадтӕ. Дзырд ма цыд ӕнӕлицензион архайдмӕ лицензийы рӕстӕг кӕмӕн фӕцис, уыцы амалиуӕггӕнджыты тыххӕй дӕр. Зӕгъӕм, Цхинвалы ӕнӕлицензитӕй кусынц 250 фылдӕр таксисты, ӕмӕ уый та стыр зиан у нӕ паддзахады бюджетӕн. То есть лицензионный сбор такой же, как вот у этих объектов. 800 рублей в год. Нет, за 3 года. И они занимаются укрывательством не только лицензионных сборов, еще и налоговых сборов. Получается, если мы просто элементарно арифметику проведем, свыше 1 миллиона в год теряет бюджет республики. Льготон кредиттӕ дӕттыныл дзургӕйӕ, Бекъойты Геннади Александр Ефименкойӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ фидаргонд цӕуой рӕстӕгыл. У нас тоже есть там по выдаче вот этих кредитов есть сроки. И они обычно не успевают подготовить свои пакеты документов, чтобы подать их на эти, как его, на получение вот этих кредитов. Банк обязательно надо. Со счет зачислят средства, и вот они сталкиваются вот с этой проблемой. Ныхас ма цыд управленийы кусджыты куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл дӕр. Бекъойты Геннадий банысан кодта, зӕгъгӕ, зонгӕ у ацы проблемӕимӕ ӕмӕ бацархайдзысты ӕввахс рӕстӕджы йӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Оттаты Алена, Багаты Азиз, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕрвылаз дӕр дӕсгай абитуриенттӕ уӕлдӕр ахуырад райсынӕн равзарынц Уӕрӕсейы ахуыргӕнӕндӕттӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр хай ацӕуынц лимиттӕм гӕсгӕ. Лимит райсӕн куыд ис, уый фӕдыл у Джиоты Оксанайы репортаж. Ӕрвылаз дӕр Уӕрӕсейы Федераци йӕ бюджеты хӕрдзтӕй фадат дӕтты ӕндӕр бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕн, цӕмӕй уӕлдӕр ахуырад райсой Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Ахӕм фадатӕй спайда кӕнын ма сӕ бон у Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕн, кӕцытӕ цӕрынц ӕндӕр бӕстӕты. Ацы программӕ ӕххӕст цӕуы дыууӕ этапы, зӕгъӕм, хуссарирыстойнаг абитуриенттӕ фыццаг равзарынц бынаты. Уӕрӕсемӕ куы ацӕуынц, уӕд та вӕййы дыккаг этап, ӕмӕ уым та равзарынц ацы бӕстӕйы ахуырады министрад ӕмӕ цы ахуыргӕнӕндонмӕ фӕнд кӕнынц, уый йӕхи домӕнтӕм гӕсгӕ. Ежегодно Российская Федерация по постановлению правительства для обучения за счет бюджетных ассигнований, то есть, грубо говоря, бесплатно, выделяет 15 тысяч мест для иностранных граждан, а также лиц без гражданства и соотечественников, проживающих постоянно за рубежом. Из этих 15 тысяч мест в этом году для Южной Осетии выделено 18 мест. Нӕ республикӕмӕ цы лимиттӕ ӕрцӕуы, уыдоны хсӕн вӕййы ахӕм професситӕ, кӕцытӕ нӕ рауагъдонтӕн сӕ бон нӕу ӕмӕ райсой нӕ республикӕйы. Ацы хъуыддагыл кусы нӕ хицауад Россотрудничествоимӕ иумӕ. Уыдонӕн сӕ нысан у, цӕмӕй нӕ республикӕйӕн бацӕттӕ ӕрцӕуа ӕнӕмӕнгхъӕуӕг специалисттӕ. Поскольку у России и Южной Осетии очень тесные связи, контакты, дружественные отношения, поддержка друг друга. Места выделяются не просто так, а места выделяются по согласованию с правительством Республики Южная Осетия. Мы не просто так отбираем, а мы отбираем, вернее, принимаем документы по специальностям, которые нужны республике. Ӕрвылаз дӕр Россотрудничествойӕн вӕййы фембӕлдтӕ абитуриенттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ, цӕмӕй сӕ бӕстондӕр базонгӕ кӕной ацы программӕимӕ, стӕй куыд ӕмӕ цы гъдауӕй хъӕуы хи бацӕттӕ кӕнын уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуынмӕ, уыимӕ. В 14 часов 11 февраля мы приглашаем в, дом культуры, в городской дом культуры на Московской 4, где мы проведем ну, такую консультацию. И вот там мы уже подробно расскажем, как абитуриент, на каком сайте, как он должен зарегистрироваться, какие документы подготовить, как будет проходить отбор. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.